Hola chavales, bienvenidos a un nuevo vídeo de Marty Channel. Estoy con mi padre. Hola majos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Porra de MotoGP. La carrera sprint de MotoGP. Bueno, comenzamos. ¿Dónde se va a hacer? El Gran Premio de Países Bajos, Holanda o como queráis llamarlo, en el circuito de Assen. Primero yo creo que va como una bala Jorge Martín, segundo Bagnaia y tercero Alex Márquez. Venga, yo digo que gana Zarco, que queda segundo Martinator y tercero se cuela Bezzecchi, el que está aquí en el short. Ya está aquí el vídeo de hoy. Telme si eres asustado. Suscríbete al canal ya. Adiós. Hasta otra, majos.